Forseti Íslands, aðrir góðir gestir, ég vil byrja á því að óska Nýsköpunarmiðstöð til hamingju með þennan glæsilega fund og það er bara heiður að fá að taka þátt í þessu með ykkur. Ég er svolítið stressuð yfir þessu tæki, er það ekki græni tækin? Áfram. En sem sagt, ég er framkvæmdastjóri Festu sem er nýstofnuð miðstöð samfélagsábyrgð fyrirtækja og hóf starfsemi núna í síðari hluta októbermánaðar. Stofnaðilar Festu eru Alcan, Landsbankinn, Landsvirkjun, Síminn, Össur og Íslandsbanki. Og markmiðið með Festu er fyrst og fremst að safna saman þekkingu og upplýsingum, rannsóknum samfélagsábyrgð fyrirtækja og sem sagt byggja upp tengslanett fyrirtækja á Íslandi sem vilja fara í stefnumótun á þessu sviði. Og við viljum einnig stuðla að umræðu í samfélaginu hugtakið og hvetja til rannsókna. Festa er staðsett í Háskólanum í Reykjavík og er með sérstakan samstarfssamning við skólann og við erum einnig með samstarfssamning við Siðfræðistofnun. Í sinni einföldustu mynd má segja að fyrirtæki sýni samfélagslega ábyrgð þegar það ákveður að eigin frumkvæði að leggja sitt af mörkum til uppbyggingar samfélagsins. Fyrirtæki geri meira en því skylt samkvæmt lögum. Og hugtakið samfélagsábyrgð hefur þróast frá því að snúast aðallega góðgerðarmál yfir að snerta alla þætti starfseminnar. Samfélagsábyrgð snýst því ekki eingöngu hvernig fyrirtækin ráðstafa hagnaðinum, heldur einnig hvernig þau starfa til að ná fram hagnaðarkröfum. Og viðskiptasiðferði, umhverfismál, vinnuvernd, mannréttindi og aðgerðir gegn spillingu eru lykilhugtök þegar kemur að samfélagsábyrgð. Þetta tekur á sig margar myndir, eins og ég sagði þessir þættir og Dagný Arnarsdóttir hefur gert þessa góðu útskýringarmynd á þeim málaflokkum sem snertast af hugtakinu og þarna sjáum við nýsköpun undir efnahag sem er mjög mikilvægur þáttur orðinn varðandi samfélagsábyrgð og er kannski í takt við það sem við höfum verið að ræða hér í dag. En flest þau nýsköpunarfyrirtæki og þessi verkefni sem við höfum heyrt eru að sjálfsögðu mjög mikilvægt innlegg í samfélagsábyrgð. Nýsköpun tekur á sig margar myndir. Hér er til dæmis dæmi góðgerðarverkefni innan gæsalappa sem fjallar frið í heiminum og þetta er Benetton sem hefur sett af stað þessa herferð. Það væri gaman að sjá svona herferð hér á Íslandi og maður velti fyrir sér hverjir ættu heima á svona mynd. Fyrirtæki Patagonia sem hefur verið kallað kúlasta fyrirtæki í heiminum og stendur sig afskaplega vel í fararbroddi hvað varðar samfélagsábyrgð, leggur gríðarlega mikla áherslu á umhverfisvernd og hefur komið ýmsum nýjungum af stað eins og að endurnýta gamlan fatnað, sendir viðskiptavinum tölvupóst og biður að fá skyrtur og jakka tilbaka þannig að þeir geti endurnýtt fötin og búið til nýjan útivistarfatnað. Og þeir hafa einnig notað gosflöskur notaðar til þess að framleiða flísefni. Síðan er það aðili eins og hugsjónamaðurinn Ray Anderson sem lést síðastliðið haust. Hann byggði upp milljarðafyrirtæki Interface og sá gríðarlega mikla möguleika í samfélagsábyrgð og eins og hann segir þarna eins og kemur fram á glærunni að það þarf ekki að vera samasemmerki á milli aukins kostnaðar og þess að taka ábyrgð á umhverfinu og samfélaginu. Vegna þess að leitin að góðum lausnum hefur skapað ný verkefni og sem dæmi hefur Interface sett sér markmið að vera komið með algjörlega sjálfbæra notkun árið 2020 og hefur búið til teppi sem kallar Cool Carpets og er búið til án aukaefna og er að fullu endurnýjanlegt. Og hér er enn ein birtingarmyndin á því hvernig samfélagsleg ábyrgð fyrirtækja er að færast yfir í að útbúa umhverfisvænar lausnir og félagslegar aðgerðir og það verður ákaflega fróðlegt að fylgjast með þessu verkefni sem Ólafur Elíasson og félagar eru að vinna að en þetta mun skapa og bæta lífsgæði gríðarlega þar sem hjá þeim sem að fá þessa nýjung, þennan sólarknúna lampa. En
Við erum ekki komin mjög langt í þessum málum á Íslandi. Það eru 7 fyrirtæki sem hafa skráð sig í Global Compact sem eru hnattræn viðmið Sameinuðu þjóðanna samfélagsábyrgð, en það vaxandi áhugi á þessum málum og við héldum fund samfélagsábyrgð fyrirtækja núna daginn og það hafa yfirleitt verið svona 40-50 manns á þessum fundum en við náðum 130 manns og vorum gríðarlega ánægð með þennan áhuga hjá íslensku fyrirtækjum. Nú, fyrirtækin sem að koma að festu, þetta eru gömul fyrirtæki sem hafa ekki verið stofnuð með samfélagsleg markmið endilega eða umhverfisvæn markmið í huga og það tekur tíma, þetta er eins og snúa Titanic að breyta starfsháttum yfir og taka tillit til umhverfisins þannig að það sé að fullu til samræmis við það kröfu sem við gerum í dag. En ísal hefur lækkað verulega útblástur með breytingum á starfsháttum í Kerskálum og hefur eftir því verið tekið allan heim, stendur sér best í því að ná framleiðslunni án þess að losa. Síðan, en þeir geta ekki losað öll efni í gegnum þessa vinnu, þannig að þeir hafa gert samning við votlendissafnið að framræsa mýrar til þess að minnka útblástur, sem mótvægisaðgerð vegna þess að framræst land losa mikið af gróðurhúsalofttegundum. Þannig að það viðleitni ísals til þess að koma til móts við umhverfiskröfur. Nú, Íslandsbanki hefur lagt áherslu á stuðning við nýsköpunarstarf, hefur ekki verið í nýsköpunarverkefnum sjálft endilega, en hluti af samfélagsábyrgð bankans að styðja við verkefni og við sáum áðan frá Kvosinni og síðan eru verkefni eins og Meninga og fleiri sem að þeir hafa lagt áherslu á. Nú, Landsbankinn hefur staðið fyrir fjölmörgum verkefnum og eitt af fyrstu fyrirtækjum til að ráða starfsmann í fullt starf í samfélagslegri ábyrgð og fulltrúi bankans hefur verið leiðandi í vinnu með öðrum fyrirtækjum hér á höfuðborgarsvæðinu að koma að stað svona svokallari flýtibílaleigu og síðan fyrirtæki sem hefur þjóðstartað með fyrirtæki skyndibílar, en það mjög áhugaverð nýjung sem gerir starfsmönnum kleift til dæmis að koma gangandi eða á hjóli í vinnuna, en það oft þannig að fólk segir ég get ekki komið á hjóli eða ég get ekki gengið en ég þarf að fara á svo marga fundi og þá hægt að leysa það með að fá leigðan bíl í klukkutíma eða 2 tíma og skila honum síðan aftur á staðnum, þannig að það mikill áhugi fyrir þessu verkefni. Þetta ekki nýsköpun þannilega vegna þess að þetta verkefni þekkt víða í Evrópu, en þetta nýtt hér á landi. Nú, Össur hefur lagt áherslu á byrgjamat, hefur lagt áherslu á menningarlæsi í þeim löndum sem þeir skipta eða eru með framleiðslu í eins og í Asíu og hafa náð því að breyta verklagi og vinnulagi og náð góðum árangri með þeim aðferðum. Nú, Síminn hefur lagt megin áherslu á jafnréttismál og að bæta starfshætti og það ekki bara búið að búa til jafnréttisstefnu hjá Símanum, heldur konur, komið svona mjög gott jafnrétti í varðandi hlut kynjanna í stjórnum fyrirtækisins, þannig að það eru svona helstu áherslu sem Síminn hefur lagt. Og síðan það Landsvirkjun og umhverfismálin. En mikilvægur partur hjá Landsvirkjun að deila þekkingu og stuðla nýsköpun og þróun í atvinnulífi og það eru fjölmörg nýsköpunarverkefni, sprotaverkefni sem hafa komið út úr þessum sjóði, orkusjóði sem að Landsvirkjun með og eins og árið 2000 á síðasta ári var úthlutað 58 milljónum til 16 nemenda og 20 verkefni, margvísleg verkefni á sviði umhverfis og orkumála. En þetta bara brot af því sem að fyrirtæki landsins að gera, þetta eru fyrirtæki sem ég þekki til, en auðvitað út allt samfélag fólk,
einstaklingar og fyrirtæki að vinna að því að láta gott af sér leiða. Og eitt fallegasta verkefni sem ég hef séð lengi, og ég reikna með því að þið hafið séð það líka í Kastljósi daginn, það var verkefni sem kallað Í börn. Það eru sem sagt fötluð börn sem fá spjaldtölvur og svona kannski fyrsta hugsunum var að láta gott af sér leiða en þetta reyndist vera þvílíkur happafengur fyrir þessa fötluðu einstaklinga og ég á von á því að þetta verði svona mikilvægt tæki í kennslu og þjálfun fatlaðra barna í framtíðinni. Þetta er mjög gott dæmi svona gott mál sem að fyrirtæki gerir og leiðir til nýsköpunar og þróunar í kennslu og starfsháttum. En ég læt þetta vera lokaorðin. Það mikil gerjun í þessum málum á Íslandi og ég vona að þeim fyrirtækjum fjölgi sem að setji sér stefnu samfélagsábyrgð og framfylgja henni og þó að ég sé þó að stofnaðilar festu séu svona risar í íslensku viðskiptalífi að þá gengur okkur ekkert ef að við fáum ekki stóru fyrirtækin, þau sem að svona hafa kannski verið haft orð á sér fyrir að vera mengandi, ef við fáum þau til að breyta sínum starfsháttum, auk allra þessara smáu sprotafyrirtæki sem við sjáum meðal annars hér í dag, að það er mjög mikilvægt til þess að við náum árangri og vonandi verður Ísland orðið sjálfbært. Á ég að segja árið 2020, nei, en vonandi gengur okkur vel að vinna að því að móta Ísland sem sjálfbært samfélag. Takk ykkur fyrir.